mwesi nago seire goranje twara riba gase nkoro yawo konyabira ita wasiriyo yomino durandora setingi cheti oleni nainde ntebe nga ila wachire koliyo bokonyi turaikera gusuka nyora tunkere tiri tukeri akibara itali sikobako bera matukoso kosoka tuli nanseye mura itali yole 100%, lakini ase nkoro yana ngwete binde nga misini igoro ye miaro ningigete tindacha gucha sepirwa kaki unde bwes urigiri service yane ita tarankera usoete iranda zo monto umukandi ringo itoko monyora ndetaho konya wangaini enjoy once na winiri timbo atingo no mubisa usoyo no musani abantu bose nabango abana abanyasai ukolerega nyasaye nero to iriri bage nyasaye tikabaseni lakini astoroche obokomu akiaro mundo bekere masakara mundo tokwana abego pidi tokwane no kwana koga chionde naende kogo kionde nyasaye tikabaseni aseni kanisa yeto ya Adventist both nkaiga na isiko nyasaye tikabaseni naende abaishingu asebere mo ya nyasaye kote miese siriere na sebere mo ya nyasaye nonyeto ligani kwa neema ya Mungu tuwa manye tusentoba na ile tumanye timambi ya itunga yeri lakini aba Kristo tugacha nkoro yao amangana kunya ukolitoera wera tukoga ya tu muntu lakini ratama ikinokora taki no mogeje lakini musigo ngobole tinaye kibare ya Sharom na leta tekere kitari ke karara sukuine hatukufanikiwa kuanza kazi. Sauli ya political interference chinke nyuru. Yunga gerete bona ya eridence tekieti. Unakuwa ndi kwestigo injenga na naende kingoja nege sende kuba dai pasta na tebe kingo kanyakanise jiko ngaka kerani. Ebare rinero eria ye kanisa yeto ya north na ya temptiri kabiri mutakarete foto da rimosio wagachi tepara karatu Tanzania ke ria kabiri tangani rori na abantu bangete ngai kidogo igore ruchibara chingare kidogo para ukiane highway na uchimuinari kenywe unki arengo sana ona bagoranga geko igor mono ngira ndi cruise ego ja kwasio kerere gesi ekarate neni emberemo lakini naania na igore arona mine take onyenyora support ya administration ange valerie ya retangira past tense yanga bone bitibinga auto kwana alafu yenenero ya renge maga ire maga bu itibonge gutira erona mirire tikyara bairi bana na barengo abange bagukana kabadayo ni mukongitangite lakini ngaraika kuyigo ono no kuirorera tutakole tomoro iyo te tutaangalia torore na kitoko ige tokere challenge Pastor Minto these other years world development and the world priorities we used to have 35 million when it is below usechitabe implemented when you're at least you have achieved 28 million ono iga it has been reduced last year to about 15 million out of 15 million half of it was not procured akimwe wetu tokonya kuogera iga tokonya kuoga lakini rende konya kusukuma tole tuirane lebono tuatigire liogi tuairane lebono kwata tokonya kora uno morandi hata tokonya kora ngenya saa onyege sundeke gerega to borawa abakoraki omoriketo igo ekina kimu wana ta motobwa sibuna wananchi world priorities and the budget ekogende world ila nase ya renge milioni 30 na zaidi egero mwananchi ya field impact
togo kwana totebenga yes we have achieved as a revenue collection na tuachibiri gosangereria bango lakini impact ebange yeteri koira na somwa na inchi ekore oro kie na ikide okoro igo karoto batanga tuachibiri ase a positive index as a gosangereria bango na ende tigatore positive index as a development igo bono abantu baminto yasaye tigabaseni betereretie abapasita baminto nga sometimes as leaders gwikatwarwa enchera abantu barorenga inkikere nabokonyora nga development teyo lakini a problem tali the local leaders a problem where somewhere when they come addressed advisors by some of us politicians na ubago to city ebyo monte kene ngaiga wakoreki wasirire unabona pastor ndebinga kibarambo bekire enkumwamereria kiri bobe akinya barondo bingi kon tira teru no mubondo ebrodingo jingo nindo isi barai konge waziri kibe samba nduma edia sejire asaba ngane education ikonga iga aende mono timajisa ulimo mubwata education is teaching actually mwalimu wanonyani kanisa yetu ya Adventist ikonga at large north central you benefited a giant portion a scholarship kanisa yeyoka I recognize the presence ya Mosene Tuitu Honorable Okongo Omogeni na kimawotewe maikero kikati abu wekyo waziri kibe samba nduma edia sejire asaba ngane education ikonga iga aende mono timajisa ulimo mubwata education is teaching actually mwalimu wanonyani kanisa yetu ya Adventist ikonga at large north central you benefited a giant portion a scholarship kanisa yeyoka I recognize the presence ya Mosene Tuitu Honorable Okongo Omogeni na kimawotewe maikero kikati abu wekyo